Zordi, ser frer, nou ti ariv lor hadith Muaz ibn Jabal radiyallahu anhu, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe koz avek li, an trwa repriz, li dir li, "O Muaz." Lor trwaziem, li dir li, "O Muaz ibn Jabal." Answit, li poz enn kestion. Li dir li, "Atadri ma haqqullahi alal ibad?" Eski to kone ki drwa ki Allah ena lor so bann serviter? Muaz ibn Jabal radiyallahu anhu reponn, li dir, "Allahu wa rasuluhu a'lam." Allah ek so mesaze pli kone. De la, nou trouv de kiksoz. Enn, enn de bann fason pedagog pou nou ansegn enn dimoun, nou poz li enn kestion, mem nou kone li pa konn repons la. Nou anvi ansegn enn dimoun, nou poz li enn kestion, mem nou kone li pa konn repons la. Kan nou get hadith Jibril alayhi salam, kan Jibril alayhi salam ti rant dan form enn dimoun, personn pa ti kone sete Jibril alayhi salam. Personn pa ti kone. Letan Jibril alayhi salam ale dan form enn dimoun, sa pa al mazinn enn anz sa la. E kan vedir ou dan form dimoun la, dimoun, dimoun. Li vini, li asize, li koze tou. Tou zis gete. Li leve, li ale. Kouma li leve, li ale, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li get Omar radiyallahu anhu, li dir, "Ya Omar, atadri mani sa'il?" O Omar, to kone seki poz kestion la? "Allahu wa rasuluhu a'lam." Allah ek so profet pli kone. De la ki li dir li, "Fa innahu Jibrilu atakum yuallimukum dinakum." Sete Jibril alayhi salam sa. Aster ki zot al aprann sa. Jibril ki ti la la. Kone ki deja ou Jibril ti la. Ti pe koze. Apre li ale, e ou al aprann aster Jibril sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan pe poz sa kestion la, li kone personn pa kone li. Li kone. Me sa, malgre sa, li poz kestion la, wi, non? An mem tan, li poz kisannla kestion aster? Omar radiyallahu anhu. Pourtan, ti ena konbien sahaba? Pa vedir lakoz Omar pou pli kone, non. Kan ou anvi enn dimoun pli konn sa kiksoz ki ou pe anvi dir la, ou spesifie li dan ou kestion. Fer kouma dir, mo poz enn kestion zeneral la. Me selman si mo dir Iqbal, mo presiz so nom. La, mo anvi vreman to pli konpran sa ki leres. E efektivman, sa hadith la, malgre ti ena konbien sahaba, enn sel raport sa, zis Omar radiyallahu anhu. Zis li tousel. Pourtan, ti ena konbien sahaba inn temwagn sa. Deziem kiksoz ki nou gagne, ser frer, ser ser, non. Deziem kiksoz ki nou gagne, non. Non, mo pa kone. Ou kone ki ete sa, mo dir ou non, mo pa kone. Azordi, pena sime, mo dir ou, ha. Ki ou pe gagne? Mwa, mo al aprann, mwa, mo fer tel degre, tel degre, mo al dir ou, mo pa kone la. Ki ou pe gagne? Mo kase ranze dan repons la mo donn ou. Nou pe riye. Nou pou kapav konn sa plis ankor. Letan ena, ou a dire pou koumans debat. Ou kone ki drol? Mo zwenn enn frer, li enn plonbie. Kan li konpran masjid, so tank, delo pa pe desann, tel, tel manier, li dir, "Chek return valve la." Li al rod enn bay. Ay pou masjid sa. Rant lakaz, dir tel frer, inn fini regle problem delo dan masjid, ok. Alhamdulillah. Enn parmi bann frer ki'nn ekoute, inn koz lakaz, so madam zwenn frer plonbie la, so madam. Li dir li, "Mo masinn lave isi pe gagn problem." Hein? Li dir, "Wi, be to misie pa plonbie." Konpran ki'nn arive la? Parski pa tou kwafer ki zot madam estetisienn. Pa tou tayer ki zot madam modis. Me kifer to krwar tou bann ki'nn aprann zot madam bizin kone? Maye, frer. Azordi, se enn realite ki nou pe viv. Sori, se sa pou tou la pou tas dan lagorz. Pa pou kapav bwar delo la, bizin atann ankor 12 er-d-tan. Lakoz so misie inn aprann, mo poz li kestion la. Be kifer kan to loto anpann, to pa amenn li kot mekanisien so madam, parski to enn madam ki kondir twa. To amenn li kot mekanisien la, be sa misie la, ha. Kifer pou lezot kiksoz, to resi konpran. Me zis pou din, nou ena bizin so misie pa'nn aprann, hein. Kan so misie inn aprann ki avek wahi desann otomatik, simultaneous equation sa. Si isi gagne, lot la gagne. Mo espere li fer nika avan, li fer nika avan li al aprann selman. Si li fer nika apre ki li aprann. Maye la. Aster, pou mwa al dir ou, mo pa kone. Ki tandi bann pli gran savan, frer. Bann pli gran savan, kouma Imam Malik, rahimahullah, li dir, "La adri", mo pa kone. Dan 40 kestion bann la poz li, 39 li dir li pa kone. Mwa, dan 40 kestion mo gagne 41, mo reponn ou enn davans. Ou poz sa kestion la, la. Sa mwa, ha. Al konpran kalite moun konpran sa din la. Isi, li avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li reponn, li dir, "Allahu wa rasuluhu a'lam." Allah ek so mesaze pli kone. Ser frer, mem dan fos, li anvi sey enn kout. Li pa ti kapav seye la? Leprofet ti pou kriy ar li, ou panse? Leprofet ti pou kriy ar li? Non, be to pa'nn kone. Parski Leprofet kone, to pa pou kone. Me zis pou res on the safe side, pou pa reponn dan din kiksoz ki mo pa kone. Mo res lor mo baz, labaz se, "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a." Sa mo baz. Allah finn tir mwa dan vant mo mama, mo pa konn nanye. Sa mo baz. Apartir de la ki mo koumans aprann. Donk, kan mo dir mo pa kone, be, mo baz la. Fodre mo aprann pou mo kone. Azordi, nou panse konesans se parampara. Lakoz so dada ti enn imam, so papa enn imam, garson asiz apre lot enn hafiz, hein? Din pa vinn par parampara. Sorry. De la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Haqqullahu alal ibad", drwa ki Allah ena lor so bann serviter, "an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a." To ador Allah, to pa met okenn asosie avek li. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam redir li, "O Muaz, ou kone ki ete, ha? Met li ou pe ale dan enn avion. Enn dimoun, on dirait, dir ou, Muhammad, ou get li, wi. Muhammad, sa ki montre ou?" Ou get sa profet la kouma pe fer? Ariv enn moman mem ki ou dir, "Ya Rasoulillah, ki'nn arive?" Non. Sa se proximite ki ti ena avek bann la. Get kouma li badinn ar zot. Se tou? Non. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe fer wazou. Enn tipti la 7 an, ki, non, definitivman, li vinn sahaba. Pase, Leprofet pas so lame dan sa resipian delo la, voy lor li. Li zwir ar li. Ki mo fer wazou la, enn tipti pase, mo zet delo lor li la? To pas mo taler? Atann koze la. Li koumsa. Wi, se bann kiksoz ki pe montre nou, li pa'nn gete, se pa enn zanfan. Be pou mo ris li avek mwa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pran delo la, voy lor li koumsa. Zanfan. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan sijda, so ti zanfan vinn lor li fer montir. Ou kone ki ete ou fer montir lor ledo enn dimoun dan sijda? Dir ou sijda la vinn long. Ziska sahaba la, dan sijda la, ha, li lev so latet, li gete. Mazinn ou ki longer sijda la inn vini. Li gete kifer Leprofet pe fer long sijda. Li al trouv so ti zanfan lor li, li rant dan sijda li isi. Al konpran ki longer li'nn fer sa. Zis li nek tous zanfan la, lao la. Zanfan la desann, wi, non? Eski li'nn fer sa selman? Li rekontigne avek li, "O Muaz, labbayk wa sa'dayk. Mo prezan, ya Rasoulallah, mo la pou satisfer ou, ki'nn arive?" De la, li dir li, "Atadri ma haqqul ibadi ala Allah?" To kone ki drwa bann ki'nn fer sa, vedir zot ador Allah, zot pa met asosie avek li. Ki drwa zot ena lor Allah? Li reponn parey, "Allahu wa rasuluhu a'lam." Allah ek so mesaze pli kone. De la, li dir li, "Alla yu'adhibu man la yushriku bihi shay'a." Allah subhanahu wa ta'ala pa pou pini enn kikenn ki zame inn fer met asosie avek li. Ser frer, esey konpran li. Dan ki fason? Se ki labaz ki Allah subhanahu wa ta'ala inn kre nou, se ki li'nn kre nou pou so adorasion. Kan limem li pe dir nou, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun." Mo pa oule okenn rizq, mo pa oule okenn nouritir avek zot. Mem ladorasion la osi, li pa oule. Me selman le bi ki fer li'nn kre nou, se pou ador zis li. La, aster kan nou pe dir so ladorasion, premie kiksoz ki vinn avek nou, se premie lord ki vini dan Koran. Premie lord ki vini dan Koran, se kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Ya ayyuhan nas, u'budu rabbakum." Answit, li explike kisannla rabbakum la. Sa se premie lord ki vini dan Koran. Kan ou pran depi Souratul Fatiha, ou vini, ena dua, ena so, me lord, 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 amr. Premie lord ki vini, "U'budu rabbakum", ador zot Rabb. Premie interdiksion ki vini dan Koran, "Fala taj'alu lillahi andada." Sa premie interdiksion. Labaz, le debi di Koran, premie lord ki vini, ador enn sel Allah, premie interdiksion, pa met okenn asosie avek li. Nou kontigne par nou dir, bann ibadat Allah, Allah subhanahu wa ta'ala amenn bann fasilite ladan. Zis pou nou konpran, enn, ibadat Allah, se pa enn traka, se pa enn fardo sa. Ek deziem, sa ibadat la, se pou sa mem ki'nn kre nou. Kifer li pa enn traka? Get ki li dir nou, "Wa jahidu fillahi haqqa jihadi, huwa ijtabakum wa ma ja'ala alaykum fid dini min haraj." Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, lager dan so semin, se li ki finn swazir nou, li pa finn met okenn difikilte dan sa din la. Pena okenn haraj. Kouma dan din la pena haraj? Nou koumans par namaz. Pou ador li, pou bizin ador li. To pa kapav fer li debout, to fer li asize. To pa kapav fer li asize, to fer li andorman. To pa kapav tous delo, to fer tayamoum. To lor lili, to pa kapav vir direksion kibla, to fer li dan direksion ki to ete. Tou sa fasilite la, la eski to pa kapav fer namaz? Kone ki drol ladan? Kouma parol la, vandredi dan dimoun amenn enn bout ladan. Konbien tan nou pe res roza la? 13 er tan. Non, met li 12, met li 12. Nou servi sif ron. 12 er tan. 12 er tan, mo pe fer zefor la, wi, non? Pe kit mo manze, mo bwar. 12 er tan, met li, dizon, mo gard 30 zour roza. Konbien ler tan li fer mwa? Ena pa get mwa. Pa dan klas maths la. 360. Ok la, met li la. Met li 10 minit enn namaz. Sink namaz, konbien fer nou? 50. Parfwa arive ena bann imam li long. Kapav zot donn enn ti rapel lor la. Parfwa arive enn imam li long dan sertin namaz. Met li 1 er tan. Sink namaz la fer 1 er tan. Dan 365 zour, met li 360 zour, konbien ler tan li fer? Ou roza avek ou namaz, si vreman ou kont li kouma bizin, li mem kantite ler tan ki ou pe ador Allah avek sa ibadat la, wi, non? Kouma to fer enn, to pa fer lot? Kouma to fer enn, to pa fer lot? Sannla lakoz li dan enn mwa. Nou gagn li so 360 ler tan enn sel kout. Lot la, dan enn an, inn explik. Ni, bout par bout. At the end, ou ador Allah, mem kantite ki ou ador li dan ou roza, ou ador li parey dan ou namaz. Kouma to fer enn, to pa fer lot? Vedir nou kapav fer li, alor wi, non? Ki pli fasil, fer tou enn sel kout oubien fer li tigit par tigit? Pli fasil la nou rate, frer. Pli difisil la nou pe manz ar li la. Trouve kouma nou ete? Donk, pou zakat, fasilite la, se kwa? Lor sak 1000 roupi, se zis 25 roupi ki pe dir ou tire la. Ou pou res 975 roupi. Lor sak 1000 roupi zakat, ou tir zis 25 roupi sa. Ou pou res konbien? 975 roupi. An dot mo, lor 40 biye 25, ou tir enn ladan. Ou pou res 39 biye 25. Sa zakat. Kot sa ki ou dire, mo koumans ou dire latet fatige, se kan mo ena boukou. Parski kan mo ena boukou, mo get zis sif ki mo pe tire boukou. Mo pa pe get sa ki'nn reste boukou. Parski si dan 40 biye 25, met li mo ena 40 milion biye 25, be zis 1 milion biye 25 to pou tire, 39 milion biye 25 pou res ar twa. Larzan to pankor trouve. To konsantre zis lor sa 1 milion biye 25 ki to pe tire la. Pou roza, kouma nou fek dir, ser frer, fasilite konbien Allah finn donn nou, to kapav retard li si to an vwayaz, to malad, et cetera, mem pou Hajj. Si to pena mwayin, ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. Allah subhanahu wa ta'ala finn preskrir Hajj lor bann dimoun pou selwi ki ena lemwayin. Lemwayin, se pa selman larzan, se lasante, se sekirite, se so mahram, tou sala form parti dan lemwayin. Azordi, mo kapav enn madam vev, mo ena kas, mo ena tou, mo pena mahram. Ok. Me ki ou pou fer? Non, nou tann dir bann la, la 65 an, kan lanbasad fer enn lalwa, li vinn lalwa Allah ek so profet, sa? Ou mem pou dakor. Si lanbasad desann enn lalwa la, li dir ou koumsa, tou bann ki roza dan bann pei fer so, midi a midi 5, brek. Personn pa pou aksepte. Personn pa pou aksepte. Me ki fer kan li sanz lalwa mahram la, laba to fer li vinn lalwa din la? Parski sa dan to lavantaz. Ou konpran ki apel lalwa Allah? Lalwa Allah, ninport kisannla ki dir ou, non, li pou reste, mo pou res avek sa ki Allah ek so profet inn dir nou. E parmi bann difikilte ki Allah anleve pou nou atraver lektir Koran, se ki mo imam, mo mwazinn, kot mwa dan masjid, bann la lir mashallah. Qari, zot lir alhamdulillah. Be twa, mo lir, mo pa dir ou non, selman mo tatonn, tatone. Be to gagn de fwa, li gagn enn li. To pe tatone, to gagn de fwa twa, li, li gagn enn. Vedir kan to'nn terminn enn Koran, devan Allah, konbien Koran to'nn termine la? De. Pou li, konbien termine? Enn. Ki nou le plis ki sa, frer? Si nou ena pou sit lexanp fasilite ki Allah inn donn nou pou ador li. Parey koumsa mem, se tou bann ibada ki nou koze. Ibadat leker, labous oubien bann manm lekor. Vedir, nou pran li par exanp, nou konfians, nou kontan, nou lespwar, tou nou bann kiksoz ki vinn dan nou, nou swe, tou bann kiksoz ki vinn dan nou leker, nou laper, tousala bizin vinn zis pou Allah. Tousala bizin vinn zis pou Allah. Parski gard lespwar lor enn lot ki Allah, li pou amenn ou ver shirk. Fode pa ou panse ladorasion la se zis, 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 zis namaz. Me osi li vinn dan bann lezot akt dadorasion. Answit, avek labous, dua. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. Sertennman, bann masjid pou Allah, pa invok enn lot apart li. Kouma to kapav dimann enn dimoun ki'nn mor? Kouma to fer sa? Li kapav enn bon dimoun, enn extra bon dimoun. Me selman to kapav dimann avek li, vremem li kapav donn twa? Kouma to fer sa? Li'nn mor. Bann la inn anter li dan kabalastan, inn anter li andeor kabalastan. Bann la inn apel li mama leprofet, Amina, me li reste, li mor. To pou anbelir so nom, to met Bibi tou avan, pa fer nanye, met enn apre tou. Me selman, pa pou gagn drwa dimann li, to pe fer shirk. Drwa Allah, sa drwa Allah, to pa gagn drwa lev lame. To pa vini, to pa gagn drwa dir enn lot nom apar Allah, ya Allah madad, zis Allah, sirf Allah ki li ye. To pa gagn drwa met enn lot ladan. To pa gagn drwa demann mem enn profet, mem enn anz, mem ninport kisannla. Se zis Allah ki pou kapav ed twa. Tousala se bann kreatir Allah. Se drwa Allah sa. Wi, dan frayer, ena diferan frayer. Mo per nwar, mo per kankre, mo per oter, sa se natirel. Me selman sa frayer ki ou dire, sa to bizin az pou Allah. Wi, nou respekte twa antan ki ou dire, to ena lotorite, sorry, mo pa per twa, hein. To pou menase, to pou so, wi, mo konpran twa, me selman sorry, mo pa kapav per twa. Parski pou per, mo bizin per sa ki lao la. Mo lespwar, eleksion minisipal pou vini la. Ki ou pe krwar ou kol lafis ou gagn kiksoz la? Non, pa gard lespwar lor zot. Pa fer sa erer la. Pa fer sa erer la. Zot ti pe fek pe lager, zot pe revinn ansam la. Ou konpran eskalie kouma li ete sa? Pena personn ki vinn pou ou. Sa leker la, li pa kapav vinn lakoz enn lafis. Li pa kapav vinn lakoz mo gagn ti baz kot mwa. Lerla ki pou arive? To zanfan pou gagn travay? Inshallah, fer dua. Oh, se fer dua. To pe krwar sa rozi la, sa lis la, inn ekrir dan so biro la? Pa fer sa erer la, frer. Lespwar la bizin res lor Allah, res lor Allah, res lor Allah. Wi, nou pou fer nou zefor. Me selman sorry, kan ou dir, ou bien, mo resi tras sa, non, Allah inn servi twa. Pa twa ki finn fer mwa gagn, hein? Allah inn servi twa, twa se le mwayin. Donk, demin, kan to vinn namaz, to vinn sers to sez, to mem. Pa kan dir, non, ou bizin sez? To vinn sers li, ki li la. Nou ki rann nou koumsa, frer. Pa zis nou gard lespwar, nou abes nou tou anmemtan. Pa fer sa erer la. Si nou konfians vinn zis, zis, zis lor Allah, ser frer, ninport kisannla ki paret devan nou, nou pou gete kouma, ou bien, ki mo kapav fer pou ou, hein? Mo ti pe atann twa, to dimann mwa. Mwa, mo dir, ki mo kapav fer pou ou? Ki kalite mo konfians for lor Allah? Mazinn sa hadith ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, si nou ti plas konfians lor Allah, enn vre konfians, li ti pou donn nou nou rizk parey kouma sa zwazo ki kit so ni lematin, tanto li retourne, so vant inn plin li. Pa pe koz zis lor rizk la. Parski enn zwazo, apart so rizk, ki li rode li? Li tourn de kout koumsa dan ler, li pe rode kot ena manze la, li. An dot mo, pe montre nou, enn, nou bizin fer zefor. Deziem, pa res dan plas ki nou reste. Trwaziem, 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 kiksoz ki nou bizin, Allah pou donn nou. Sa ki montre nou, frer. Sa ki montre nou. Donk, tou bann kiksoz ki atas ar nou leker, kote ibadat, fer li vinn zis pou Allah, parski nou dir bien, sa se hak Allah, so drwa sa. Ou pa gagn drwa rat so drwa. Kone ki apel so drwa la? Donk, si enn kikenn rat sa, pena nanye pe atann li eksepte lanfer. E inshallah, lot samdi, ser frer, nou vinn avek deziem. Parmi bann ki ena drwa lor nou, se meyer dan tou bann profet, dan tou bann insan, selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala pli kontan, al an personn de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Se sa ki avek nou, inshallah, lot samdi. E pa bliye, ser frer, pou ale, nou pou ale mem, zis nou fer de rakat, inshallah, afin ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou rekonpans ki li finn promet nou. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.